Сыктывкарын восьтісны нӧшта ӧти общественнӧй ин. Юркарса ӧти микрорайонын помалісны спортплощадка да челядьлы ворсанін. Проектсӧ збыльмӧдісны «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас подулын. Помавны ставсӧ кӧсйисны августын. Но оборудованиесӧ вайисны сёрӧн. Социальнӧй объектъяс стрӧитӧм аслас дӧзьӧр улын кутӧ «Единая Россия». Та могысь котыртӧны ютырлысь десантъяс. Татьяна Супряткина паськыдджыка висьталас. Челядьлы ворсанін, тренажёръяс, спортивнӧй поле, выль шойччанін дась паныдавны и челядьӧс, и верстьӧясӧс. Быдӧнлы лоӧ кӧні кад коллявны. Выль площадка вӧсна голосуйтісны олысьяс во сайын. Аслас мӧвпӧн юксисны сэки 2000 сайӧ морт. Орччӧн детсад, кык школа, уна олан керка, а петавны шойччыны некытчӧ вӧлі. Это программа, которая не только делает городскую среду лучше, но и вовлекает в неё жителей. Тайӧ программаыс оз сӧмын мичаммӧд карса гӧгӧртас, сійӧ нӧшта кыскӧ йӧзӧс тайӧ ыджыд уджӧ. Со сӧмын тайӧ проект серти голосуйтӧмӧ пырӧдчыліс тайӧ микрорайоныс пӧшти ставнас. Весиг письмӧяс гижлісны, корисны тані лӧсьӧдны спортплощадка. И со во мысти объектыс дась, кыдз ми аддзам. Юркарын таво лӧсьӧдісны 11 общественнӧй ин, быдӧн торъя архитектурнӧй стильын. Каждая территория находится в разных местах, и, по сути, место предполагает и навевает определённые идеи, как должно выглядеть это общественное пространство. Быд проект аслыссикас лӧсялӧ сійӧ инлы, кӧні сійӧс восьтісны. Шуам, юркарын миян воссис Уръяслӧн парк. Сійӧ паськӧдчӧ вӧрын, и став конструкцияыс вӧрса стильын вӧчӧма. А тані йитчӧма ставыс космоскӧд, став элементыс енэж сора. Республикаын таво лӧсьӧдісны 122 объект, 72 общественнӧй ин да 50 керка йӧр. Унджыкыс эштӧдӧма нин, таво уджъяс вылӧ вӧлі юклӧма 400 сайӧ миллион шайт. Мы здесь не первый раз для того, чтобы контролировать расходование средств, которые сегодня выделены на эту площадку. Тайӧ площадкаӧ ми воим эг нин медводдзаысь, ӧд миянлы колӧ чорыда дӧзьӧритны, кыдзи видзсьӧ бюджетысь сьӧм. Тайӧ вывті ыджыд лыдпас, мый юкӧма вӧлі Сыктывкарлы. А нӧшта ми кӧсъям сёрнитны подрядчиккӧд, мед лӧсьӧдас и матігӧгӧр мунысь пода туй, мый кузя ветлӧны орчча школаӧ челядь, мед вермисны бур туйӧд ветлыны, а ӧні со сійӧ дзик няйт. Партиечьяс водзӧ нуӧдӧны рейдъяс социальнӧй объектъясӧд. Торъя дӧзьӧр улын некымын проект. Эм мытшӧда площадкаяс Сыктывкар да Интаын. Сэні подрядчикъяс торкисны став уджсӧ. А помкаыс сыын, мый аукционӧ вермӧ пырӧдчыны дзик быд котыр. Прӧверитны он вермы, кутшӧм кывкутӧма водзын сійӧ уджаліс. Со и артмис, мый вӧзйысисны площадкаяс лӧсьӧдны, а уджъяс заводитчытӧдз виччысьтӧма вошисны. Выль подрядчикъясӧс ковмис корсьны, и та вылӧ муніс уна кад. Та вӧсна выль стрӧитчысьяс ӧні тэрмасьӧмӧн эштӧдӧны уджъяс, мед тӧв вотӧдз помавны. Артмас-ӧ, абу гӧгӧрвоана, кӧть и ёна кӧсйысьӧны. Татьяна Супряткина, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.